niquer au moins le deuxième. T'as réussi à niquer le premier réflexe, on est toujours sur le premier. Putain, je vais me placer 3 hydroblasts. Attaque ultime et que j'ai eu de... Mais c'est vrai quoi, ils abusent là. En plus c'est PC, il est inconnu. Moi il était à 9 minutes. Et en plus il manque de statut. T'as entendu? Putain, il y a les boosts de stats. Il y a les boosts de stats. Boost de stats. À mon avis, ils ont mis les mêmes capacités, genre tu peux m'empoisonner ou des trucs comme ça. J'ai bien réussi à mettre 2 ronflex, le premier de limite au deuxième. Je passe pas. Mais là, c'est ouf. Je vais mettre ces masques comme ça. Parce que là, il booste le stat, c'est un public, il a fait une ping, il booste de stat. Ok. C'est comme ça qu'on a mal avec Metalos. Heureusement qu'il est là, lui. Hein. Oh, je vais passer un excellent. On your face. Metalos, je crois que c'est un bon Pokémon pour les petits roquettes, hein, parce que Carlos c'est bien, mais Carlos c'est pas un Pokémon genre offensif, défensif. Ça pourrait être toujours dans le bleu là, ça c'est facile. En plus avec 3 météores, attaque signature. Moi c'est qu'on sait pas si tout croyait. Ma mère elle a réussi quand même à arriver au deuxième, donc de toute façon j'ai pas aucun Pokémon, donc de toute façon je touche du bois. Et bon, le troisième c'est qui? Putain, Dracolos! Si je peux faire des dégâts de malade, c'est bon. Je l'ai eu avec Metalos. Je fais des dégâts qui font avec Metalos. C'est chaud, ah c'est chaud. Mais active-le, putain de merde! Putain, c'est un truc de dingue, hein. Tu fais des trucs de ouf, mec, tu te fais des dégâts de malade. Allez, quand on fait, allez, vas-y, hein? C'est quoi? Ouais! Oh la Metalos Et après c'est putain il te bloque ta ultime. Ouais, putain c'est
bah oui, mais quand t'as la boule qui va pas plus loin que le bout de ton nez, touché. Il ressort. Faut jouer 6 mois, ça va pas réussir parce que là, Ah bah oui, mon sisme, il a fait. ça va, il est pas mauvais. Purifié, purifié, il coûte 10 000. 10 000 et 10 bonbons. Bonbons.